Alright, sawa sawa. Kongoi mising, kastoindenyon nebo Kalenjin en uitugul ole imiten en betut age kora tarikit nelel, saisiek chemiachen kora chekakomuktae Kamuktaindet kot keityi en kasarta age, betut age, saisiek alak kemiten kora en Bomet. Kou yekakimwaun kelenjin kakibir kambit. Ako cham kolechino Joyce, simoti AIC, simoti AIC, Joyce. Niko ndani. Yuto, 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 nai. Ibwat ile last week bwana ko birthday namna hii. Kele sweet 16. Sweet 16. Kilen sinye sweet 16. Yes. Makisirto 16 years. Ko birthday ni kobo Joyce. Kongoi eng inye ni koi celebrate ak achek. Kokiam keki bwana. Kochamu nee keki, Captain? Acha kochamu simoti. Kokanyit kabisa. Ako tikemi kora Bomet County. Amu makinyoru atindiot kabisa nebo Joyce amu kochang'a ng'alek one, two, three. Lakini rani amache sikomwoch kora kole inendet ko kitoune ano akoi ni rani kobaurieni Kiptayat. So kilenjin kongoi mising ako itagat ketestai sikobit kenai baornatet en betutab rani. Wikit konye ko koinai sobetab Joyce yo mite kaa inai ile mkulima kora yae ne ak ne ak ne, lakini rani kemoche kinetke en baornatenyin ak historia nenyin nebo tiendo ole king'eten akoi rani. So noton nekekusyini kong en betunitok. Itagat mising en Nai Tienindet en betut neu nitok nebo Jumapili. En kainai ko DJ Kipsot. Captain B ko kainenyun, kimiten ak Joyce Langat. Ako makiutye kora cameraman ana smile tu pale nyuma. Yes. Yes, komiten kora driver DJ San. Yes, ak coordinator Matthew. Ako makiutye ng'o, Arap Cholo mwenyewe. Director mwenyewe. Yes. En tukosiek cheechen Nairobi. Tos ilechini nee director? Mwochi ng'oliot agenge. Kurgat. Kurgat ak Matthew. Apongesoni bichu. Amun ngan mami kobotech, koyoe kasit nekararan. Ingen kopangan boisiet ak koyoe ak okwek kounoton. Thank you. Yes. Kongoi. Alright. So, Joyce, kokenai wikit konye, kenai kele Joyce ko yon mi kaa koyae nee ak nee ak nee ak nee. Lakini tomo kenai kele Joyce ini ko ng'o, king'eten ano akoi yan kokoit yani ole kitaunen sobeng'ung. Okay. Kibunu ano, kisoman primary ano, secondary, ak imwowech le kiit kora eng somanet. Kongoi. Kainenyun ko Joyce Langat. Konyon ole kisichon ko Bomet East. If I'm not wrong. Imanda. Kiawe keny. Bomet East. Kokwet nekikuren Chemaner. Sigikyuk kekuren Sakayu arap Chesimet nekikomuny ak Sedi Chesimet. Mama komenye olimbo Mauche. Kingomong' en Chemaner kwo Mauche. Kikisikchon Chemaner ak aetu en Chemaner kidogo. Kidogo inoton ko ki kasarwek che kikimengech, wazazi wetu kobesho. Kebe Kombot mama. Kingo kakobit boryet en kwenunywan, kwamuan mama kwo ak komutech. So kebe konywan, bokesob en yoton, ak kibur en Kombot mama. Kibo kenyisiek ata? Kiami class 2 kobwote. Oh, ak kiteming'in. Kinyokebe, kinyowe sukul en Kombot mama, ko batiem. Sukulit nekikuren Mokitui Primary. Kingo kakibwan en kaa kitakebe sukulit nekikisomone koron, ko kiloo mising. Kimakemuche kebe kotor kewek kotatun kewolwech sukul. Bokesomanen Mokitui Primary akoi awong'u class 8. Nawong'u class 8, ko still kora kemi ko batiem. Amun kingo kakebwan komayam notok kityo, kobit kora boriosiek en kwenut yu. Kobit kirwokutik chekakirwoch kibendi kotini ak keweksei. Chon tugul ko kityeme baba kole kobesho kabisa ak mama. So, korwoch kirwoket nemi akoi ra. Akoi rani? Akoi rani. Kingo katar class 8 komamuch atestai sukul amun uindo nebo sobet. So kitaren kaa batiem? Kiatare kaa batiem class 8. Kenyinon ko ki kenyitab 90s, lakini ki nanyone konyun ko nebo 90s, 94, 95. So, simakisoman ko ng'alek cheu chon, mamuch atestai en sukul. Amun boryet nekimi gaa. Boryet nekimi gaa, ak is kimakemi gaa. Gaa yuton ye kakekurech gaa koyoche kistrugglen kecheng chekiome, yoche kecheng chebo sukul, yoche kecheng chekiloche. Amun kakikonech kityo kele kakiteben, kakibe ele mi biik akichek. As ko koyach ine kotonon somanet kounon ak kosoman biik alak. Amun ki kosorwek choton kora ko kikabutyi kosorwek chekilelen chepto kituni. Murenik kosoma. Inaenda shule ya nini? Ngan kiomoche asoman, kiomoche kabisa asoman amun kikosir en sukul. Kosir en sukul ko kiokose tatakeba sukul. Kotou ot asom sukul, anyoru baruetab sukul. Nebo secondary? Nebo secondary. Ko kingokaitu, chon kilen mabat kichi. Yes. Amun kimomis. Ara ndele iwendi sukul iwendi ak nee ako kiborchingei chekiome, kiborchingei chekiloche, ak komi biik alak chemoche ketoret. Aker kityo ale ma kakoityet ng'alekab somanet. I namba ata en gaa? A namba 6. En lagok ata? Lagok sisit. A namba 3 en tibik. So, kindo murenik. Ko muren chuton ngunon ko chekikikil kosoman. Kosomanen kora tabusiek. Kang'et neo kotebi en sukul, asikwo kibarua asikosoman. Kosomesan cherube. So kijanayat nerubwon ko kisoman, ak norube ko kisoman. Ko oeng ko chon kikilotekei kityo. Ara tikose nda kibo sukul amu kiitinye kikaicheng iman baruet. Ye, asoe kabisa amun atatinye kora, tatinye makanatan. Amun inakuskong ak aker ale ndakikasoman, koto mara komi, to mi ele ami. But asoe Jehova kokonon nafas, mi sukul amakele amun kimoe sukul, ko kikokerak kurgotik. Naomba Mungu koyotwon oret amun mi kiy kora neyoche ayai. Ayochi biik. Angen kora ale inye ii tienindet neo, kiwendote, kiotuiye ak biik chekikosoman, ndap ikerkei isaskei kora amu maisoman ak labda imi ak biik chekikosomanso. Mi tugun che ndakikasoman, to mara ko kemi ak biik uyan. Bas ngeba ng'alekab ministry kora, ko mi ele meite, makele amun kakietenin. Lakini amun mara somanet nemamiten. So ikere ile bo maana ngityen kora ak isomoni kobendi twai. Amun toreti sukul en oldo age, ak komutin kora sukulit noton iwe yeloo. So kaitar sukul, mateitestai en sukul, iitunde ano Simoti? Okay. Kiaitu Simoti en oret nebo kwong'ut akot. Kasarwechu acheng'e sukul en yu, ak kasarta nekingebwan en gaa, anyon konyokomutan auntie nenyun awo konyin. Auntie ini kokimenye Kapkatet. Abasoman en Kapkatet kidogo. Kiten kole, kele kakile baba ngobwek lagok kemong'u kora kebe. Kebe gaa, kibur kidogo kora koik boryet. Ko kingokanyon kouon chi nekakibur twan ko netupcho ak kamenyun non kokotikei en biik. Kibur twan komi Kapkatet tun konyokwal mbaret en koroni, kebwan kora twan. Kingokatar sukul akonye results, anyon konyin. Kinyokibur twan, kibure twan komosweito boyondoni kanyun amun kokwet yuto batai yu. Ak ityo abur kidogo kinyosomen sukul kora ireyu. Ko kingomotokomukak alen mama initon awo gaa any. Amun motosich sukul, nawo gaa aboker kit nekiyoe, anan aker kit noyoe anendet. Awe any. Banda nekiowendi gaa lakini kinoweksei komatanyaweke konyi. Kowirta konda arap Lang'at. Ee. Rube mwenyewe. Inaweksei nebo oeng ko kwangu sasa. So inyichut kwako kaitau kong'ung'et any nguno. Kwako ak ministry ko kinyokotuiye ano, kiyaitau ministry ni ng'alekab tienwogik anan kinyoitau inekei kaichutu kwako? Kin ami kaa otyeni. Kia tyenindet ko a lakwet ne ming'in. Koik kityo kitom is akuye ale tyendo ko nee, kiatyeni is amun katyeni biik. Ak ityo ko kiachame kora atebi kabisa ak tyenik. Kamenyun kora ko chito nekichome tienwogik akoi ra. Konyon kora ot chekitupche ko kingemi tugul kibagenge takimengech, ko ki biik chekikityendosi. Ko kakoekitu ak kwo chitugul boisionik chechik, ko ane anam tyendo anendet. Ak aib ine en kimnotet. So, ko kimentorenan mama amun ole kiwendi kebendi twan, ngwo kanisa kebendi twan. Kotechak konunotiot nebo tiendo en sobenyun. Ak tienik chekibo keny, chekibo kasaratan. Che ngandan kiaming'in ako ki biik cheechen, komawastan. Amun kikere kole achame ketebye siketyeni tugul, kilosu Jehova tugul kibagenge. Kotekak konunotiot nebo tiendo. Which year kabisa ni tos imwa inye ile kitou ng'alekab tiendo iwe studio birecorden? Kikinam ot en kaa ko ki barnotik. Kerecorden tienwogik, korecordenwech arap Kimeta. Amun ki studio nekinaat, ako ne kichamat en kasarato. So, kebe kibokinemu ko ki kurupit nekibo kanisa. Tienwogik volumishek oeng. Kakemong'u, ko atebonoton is kora nekobo barnotnotet. Ak kebwan koba biik sukul, ko matakotechak kurupini amun kakwo chitugul boisionikchik. Keng'etu ak Lilian ini kaa. Uon konomchikei inei, ngobendi biik yun, ami yoton, ngoyoe kit neyoe ami. Kebendate kou noniton kotatun akere uon kang'et sobet. Ingen yon ming'in chito komi challenges, mi uinwek. Ko aker ale ko soboni, ko uon matot amandaen. Amun ming'inotet ak tugun chemi en sobonoton ko koromen. Amuan, kamwa amuan anyo konyun. Amun already ko kiakeng'alal ak boyondoni kanyun. Anyon, abakach Lilian any ak anyon konyun. Kiabakach ot komanai koit kosubwon kolyo Joyce. Kewano Joyce. Konyokocheng'in? Kinyokocheng'an. Nyokonyach kole. Kimi tienwogik chekikimwa kibakerecorden. Kichopchinigei lakini abet komanai ot kole kawo ano. So inyitau itien koinyo kaa, kong'ung'et? Anyo, kisubwon. Ko kingosubwon, ko ingen is yon tomo kechamda chi komanda. Kelenchi achicha. Kowek kityo koba korecorden ak sistaekchik, amun kitindoi chetupcho chetiendos ak ichek. Atou as bandanyun ak ane en yu amun kingokanyon konyun komauny. Mauny konunotiot nebo tiendo. Mauny kit nekimi orinyun nebo ng'oliotab Jehova. Awe kanisa ak abotieni tienwogik chebo kitabut, ketieni ak biik kilosu Jehova. So kotokei en yoto? Kotokei en yoto. Kinanyone, ko kiamoche kabisa asop sobet nekararan amun en batai yun ko kimokinyoru boiboiyet en kaa. Makinyoru. So the only hope yekinyoru ile ko kong'ung. Kinanyone konyun ine ko kiangen ale sose kalyet, sose boiboiyet, ak abaibaitu. Ko kinaitu ko mayaak kou ele kiabwatitoi. Kobit challenges kora. Kangobit challenges ichukan ko namoche abore abalansen atyen ak abune tukuchu kouit. So, koit kityo konde taban tienikai, maatyen ale natabakach koron, akoi anyor kasarta nekararan nekaanyoru boiboiyet, ak amuch kora ayai boisietab Jehova. Kasarwek choto kora makele amun kima konde taban tiendo, komakele kimawendi kanisa, kiawendi. Lakini kiakere kaui atonon en taitab biik, ak arire nikiimba. Kito ko volume 1. Kito ko volume 1. Challenges ichu ibune yu. Akilgei kora ak ale awendi kora kanisa ak kibur ak biik, ak ketieni ak biik tienwogik chebo kawaida. Koit koyotwon Jehova oret ak kokaswon somutikab muguleldanyun, ak konyone any tieni. Tiendo menye kon muitaet ko ndatesetai abune tukuk chobune, uon asiroti tiendo. Anotenoti ng'alek. Akoi anyitoti ak 200 ichukan. So, kotoreton Jehova en uinoton. Kima ine ko kasarta ne ki rahisi, kimakonekit. Ki banda nekikoi, ako ki banda neui. Ne atorori Jehova ak amwachini kongoi amun kikonon nyikanatet kora. Ak kokonon kora muitaet. Si amuch kora atonon, ak amuch akot amuitechi tukuk chekiabunen konyun. Kingo kaasuldaen koit tiendo. Koit tiendo menye kot muitaet. Menye kot muitaet. Challenge ine neo nekiabun ak nebune biik chechang, ko yon makiyonikei en ko. Ikas ii? Makiyonikei en ko, ak ityo yon kakiba kora, yon mami kora, yani makiyonikei amami support. Ngemwa kele makiyonikei ko tukuk chechabarai yoton. As, ako kasarwek choton ko mara mami tukun kaa che kakimuche ketoretekei. Kakistruggleni. Ko ngotuiyo tukuchoton tuwai, kakikilekei kecheng'e tukuk chekisoben, aini ka mara kakobit, makiyonikei, mi bolotet, mi boriet, ko mami kiy netesetai. Ko biik alak yon kimi tumwek kelechin biik anyiny kot. Kot ko kararan kabisa, obomeng'ishe kuni, inyitinin ile menye kot muitaet. Tos memuech? Kamuiset ine lakini reality. Tukuk ine che iman. Amun abwote kin anemu tienoto konyo chito ak koleon, kalya simuech simatakebe korik. Amwochi alenchi mamuok lakini kit nemi. Kit nemi. Matakanye kityo biik komwa noto. Matakanye biik komwa lakini ochomwon amwa amun kirabunu. Ng'oliot menye kot muitaet ko baraa. Baraa ako makilelen kele kakimuitechin tukuk cheyachen kityo. Mi tukuk chechang chemi orit chekororon cheyoche kemuitechikei sikoit. Ko kinatientieni koib biik kora kole kitun ot kole ake katalelen kityo kolkol boyondenyin konyo. Nyokomwa ng'alek. Kole konyo ng'alek en tiendo. Lakini ko kiatieni angen ale chang biik chebune tukuk chesire ot che mara kiabun en sobenyun. Ako alak komamuch komuita. Komwa alak kole kaikai awo amun matokoikoi. Akot akoi ra komwoe biik kolelen mamuitoi. Ko kiatyem amwochi kabisa alenchi kemuita ko kararan. Kiamuite ako kioker logoekab muitaet. Kioker tukuk chekororon chekikoyaak amun kiamuite. Ne nda kimamuite ko mara kotomo atieni. Netai. Nda kimamuite ko mara tomomi family nitok kitindoi rani. Nekakibwan ra. Nekobwan ra. Nda kimamuite kotom momi lakok chon kikoberurenech Jehova. Akot ndami ko mara kotos seretos. So, kiakere ale mie amuita amun akot shida chechuk chobune, komami chi nebo kusolvenwon en nje yu. Kimokere anyoru toretet en nje and all. Akot kaa nekiakase takiba, kou yemwoe biik chechang kole yon kakouit awendi kaa, ko kiakere kora ale ye, mpaka yu kiabunu, kotomo. Kou kit neu. Ako kamet neoipchini tabushechu, komotore kora. Kitakoit betut agenge nekikelamendi eunek barak ile kakoaman meche amanda? Anan kitewe? Yeah. Kiande, lazima kinde eut barak. Kiande lakini kimakonye kora awo amun, kamwa ale ile kiamoche awo ko kimokere anyoru answer. So en muguleldanyun ine ko mami chi nelele mawendi. Akot ngoit kit nekiten, ko sisob ine ilen ait kaa kora. Si apangan kit age ngot anyone anan kolya. Kiakase takiba. Lakini kiakere ale manyoru answer. Ako kiakere kora ale kotawe, ko tukuk chekaimon en ireu, ko kokoi nafas. Kokoi nafas koyak tukuchoton chekaimon. So ko kialeni Jehova konon kabisa nyikanatet, ak ikonon kimnatet. Amun kimi kit neking'ololwon ine kolenchon itaisha, beku, beku. As, kasarwek chuton kora ko kochang kora tukoshek. Chang. Nyone ni konyokolen. Ikase kityo. Iyae nee? Iyae nee? Iseret ine. Iseret. Kalyan nini, kami ng'o yu, kalyan ng'o yu? Kole iseret ine, ni kalyan mewe. Koit ingo kole, ba kouni ak kouni ak kouni ak kouni ak kouni, yani tukoshek chechang che nda kiakase. So king'ololun biik ng'alek cheterter. Biik cheking'ololun. Chang ako kiasom okot akane advice. Ako advice che kianyoru kora komakoteche. Ko kit nekitoreton en sobenyun, ko kingong'ololwon biik, ko yon ami aneken alulukchini meset. Asiker ile ibo aino. Kale nee Kipsot, kale nee Arabi. Ani ak akwou chekororon, kiakwou chekororon chongen ale imuche kotoreton. Ko chokere ale makonon faida, amete. Kit nekitoreton noton en sobet kingomwon biik tukuk chekamwon kora ko kimoloboten. Kimoloboten ako kimosib, akot akoi ra komamwoe. Akot nda nyone chito inen ak kole ale kateb kole, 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 kole. Aibe kora kasarta anyei kora anai ale ng'alechu kamwoe chichi ko katokchingei ano. Wany kamoe kobuton, wany kamoe kobutech, kamoche nee. Amun yon kechomchi biik asinye, yon kechomchi biik kobwa kong'ung anan kobwa sobeng'ung ako metindo, mara metinye kimnatetab iter anan inyei ng'alechoton, kowisin. Kiyomekei kowisan ng'alechoton. Amun kiaseretis kora. Lakini kiakere ale mwisho nebo ng'alechuton kotokchon ano. Amun anendet nebo mosiket. Bichu kang'alale, ko kang'alal ak koba. Ak kobechikei ing'etu kityo. Ara kimeny kot muitaet akoi au, kinyokoech emet en ano? Kiech emet betut agenge ne kiakuye sobenyun, ak kokonon Jehova ng'omnotet ak koleon teb kouni. Ingen yon imi chito asinye uindo, kwana iyoe, ikilekei iyoe neya, imoche ikerane yoityet. Kekuye Ibrahim. Imi uindo, lakini tukuk cheyoe, iyoe yoityet kora imi eleya. Ko ane ko kinyo Jehova ak kong'ololwon ak kolenchon teb kouni. Netai ko kilion rip kuting'ung. Amun chitukul konereche, ako chitukul kowalu. So, koleon rip kuting'ung. Rip kuting'ung sisop. Komerip kutit, ko kialen ane karwotit ale alen karwotitye. Ako kiawalu iman any, kiangen ine awal. Koleon rip kuting'ung. Alei Jehova karakas. Aib kora nafas atech kiyoton amun yon kile yon metinye komami. Konyasin kora inereche, konyasin kora ing'olole. So aib nafas kora apos ng'alek, ak amwa ng'alek che choton. Cheteche ma chebute. En soboniton kora, ko kianetkei kora ayai nemie. Yon imi kora uindo asinye, ko korom iyai nemie. Ako matayoe biik chechang. Komi kakelelun amun mara is ane ne kikakilelwon anan mara ane ne akase king'wan. Ko iyai nemie ko ui nea. Amun ilelen si ayochini kalyan ako kikoseretan. Ara ayoe chu kalyan ako makeron. Kokonon Jehova kora kong'ololwon kora koleon yai nemie. Yai boisionik tugul chon nyolu ko iosotyon. Alei Jehova kora konon kimnatet amun ngot ko yuton ole abelishen koyoche ayai. Ayai. Ayai tukuk tugul ine cheyoche keyai, ayai ko kwondo. Ayai boisionik choton ak kotesetai Jehova kokilon. Ak acherekei kora, kit nekitoreton ko kiacherekei. Yon ami kityon, ani ko kiakere kiakochinikei moyo ak ale, le kimi kap anum, bichu ng'alechu kikakimwa besho kele yon isobe ii role model nebo biik alak. Either en tukuk cheyach anan ko tukuk chekororon. So ko kiabwote alelen Kanum ko kibesho ko kiuni, ako kikosob ra nekararan. Ani acherekei ale Jehova toreton soik ak ane kaberuret. So ko kitoreton noton amun mait abwat ine tukun chechang chekayakitu mising. Ani kiacherekei ale Jehova akoi aiku katerterindet. Okay. So tos much imwa ile menye kot muitaet ko tiendo nekinyokomong'u? Tiendo Menye kot muitaet any ko nekinyokoyat ortinwek. Akot kinotieni kora tieni, ko kiamoche kityo a-advisen anan acher akine chito age. Alenchi kirob, ngemuita komie. Noton amune si kikose amwoe alen kerkei korik tugul. Ko iniker kimonjokushek tugul, tiengei ole kemeng'te. Ko chang is kimonjokushek inye komami korik tugul. Yeah. Ako tindoi chi tugul ng'alekwak. Yeah. Kimonjokut age tugul ak ng'alekwak. Kimonjokut age tugul ak ng'alekwak. Tiegei kityo kile ketepte. Nimach ibut, ang'alalen any komosta nebo osotik. Yes. Nimach ibut, komi eunekuk. Imach itech, komi kora eunekuk amun kale sirutikab Jehova, teche konyin kwondo neng'om. Yes. Ako bute neberber en eunekyik. Ko kingo kotoreton Jehova akusyi kong ale, oh, abak tukuchu kikayai chukiche tukul. Kiyai nemie. Ko netai ko kiayai nemie. Nebo oeng kora ko kitoreton mieinoton. Ak asuldewan. Menye kot muitaet. Ngemuita komie. Betusiek alak ko kiang'alalen kora ale anan kokere chito, kere chito kot ak kolele, lou kaikai koin kosir nenyun. Yes. Anan lou kaikai koin kosir, anan kotamanani. Kolele, oh, anan inyoru asinye biik alak kolele, ingen ile kitamutin. Kita nenyun. Kita nenyun. So, nekakokonin Jehova ko neng'ung. Ako makoi ngunon, makerkei korikchok. Yeah. Makerkei. Ngunon neng'ung Kipsot ak nenyun ak neng'ung, makerkei, ako makoi kekerkeit. Yeah. Akot nda kitupche. Kikatemwa ile nda kilelen ra kakiwal boisiek kele nam nenyun ak iwe ak neng'ung. Kas korok. Ngoite jioni ile akot nda kitupche keyobu kot agenge, makisobe sobet nekerkei. Akot lagok chotinye en ko ngunon, ko makerkei. Ngandan kiasiche, kotindoi chitugul sobenyin. Ko kerkei ak korichu. Anan ikere ilelen uon kaikai chepyoset nebo koi, kobore akine boyot. Anan kolen chepyoset kero. Nda kiu biik tugul ine chepyosetab koi, ndo kiu. Obuch ko makoi. Makoi kokerkeit. Bas, kamatichu kora ngotuitos kolele kaikai neng'ung, kaikai neng'ung, kaikai neng'ung. Ibu neng'ung ak ieteke nebo ni. Tukuk cheyookse en mbarenik chu kibute chaik anan en nekiyoe boisionik. Ninyoru kamatik chechang kochome kong'alalen family. Kwanza bunge nambo saluni. Mising ko boisiek. Wiru age tugul komwa age tugul ele uu boyondenyin, mwa age tugul ele uu boyondenyin. Kong'ete age kobore nenyin sikoteken nebo ngo. Kole uu kaikai neng'ung anan konyone anan koibu bebaba. Yani, kwanza kotichut bunge nambo saluni, Danger. Ko BBI kabisa no. Ine. Kidiscuss. Ko oo kasi. So, ko kiachere kora alenchi, imuch ine keng'olole ak kelele kaikai neng'ung kosir nenyun. Mwisho nebo ng'alechuton, kowendi chitugul konyin. Akot nokele ya neng'ung iwendi kora yoton. Yoton. Bas, ndaite any besho, amun kiabwote ale ndakiwal any. Ndakiwal any, kakiwal ra. Ako koter kasit. Amun nenyun nekikemeng'ishe en kenyisiek kikemeng'ishe, ak imutwan age. Kotor alele kero. Kaikai. Kaikai nenyun. Matin kou kit neu, ko kirokuye. Ko kiakuye, ako angen kit neoitoi, kotor in, kotor komie. So, kioniton ko nekikobut kora korik chechang. Amun anan imoche kong'ung kokerkeit ak kot age. Kou tun ile le kikitekta koin ak kong'ung ko makerkei. Katunisiosiek kora ko makikerkei amun mi chekikotungei 100 years anan 50 years. Ko makerkei ak nebo 20 years. Makerkei ak nebo 5 years. 2 years. Makoi kekerkeitu. Kit neamwoe kityo en chonito ilele kityo kiyai nee nekibo 50 years asikoit yoton. Inam tukuk chekororon. Inam tukuk chekororon ak iteken neng'ung. Kaimure 50 years ko keitech akine age. Amun ki kaborunoik chebo tukuk chechang en sobet nekisobe. Alright. Ameche sasa imwowech akobo tiendo. Meku amune sikorir chito age eng sobeng'ung, amu tieni kochome biik chechang. Ako angen ale kiityeni ko itinye sababu akinye amune sityen tienoto. Ng'oliotab meiku amune, ko ingesoman en Komong'u 23, kong'ololen lembeitwogik chekiyoe. cheyoe biik koyochin biik alak, cheng'olole biik kong'ololen biik alak. Inotyeni tyeni kotinye kora sobenyun ak sobet nebo konyo. Kasarwek chukan chukamwa alelen makinyoru kalyet, makinyoru, makisich kibur ak babanyon. Mait kasarta nekakimwa kele kokimi ra gaa. Akot kasarwek chekikimi gaa kora kokimomi kalyet. Amun kabit tukun chechang kango kakoserkei sikikyok, koit biik alak. Koit biik alak, koit is kamatik alak amun matokobit koshinet en ireu. Kango kakoit kora kamatichukan komanyokokuiyo konai kole komi is kamet age nekomi soitu. Kosiptotkei challenges ichoton kou noniton, kou noniton, ak koseretyo biik, keseretyo echek. Kobor biik alak. As, banito kakibwan kora ko kingo kakebwan en konyon komanyokenyoru kalyet. Amun makimetech kebwan ine. Makimetech kebwan ine gaa kele kakebwan any en gaa kimi kotab batiem. Nan any keborchingei kesob sobenyon. Kosibwech kora boryet nekakibe kotini, kibokoktoi sukul sikebe kotini kibo kirwoch, ako kirwokwech kimoe kemetech ine completely. Konyo sobonoton nebo kotini ak kebendi ak keweksei anan keit kotini kokakechoboke makitinye kiy any. Kasari kimi nguni ko kasarta nema kibendi kibarua sikiam, akot yekibendi kotini kesomoti amun mami. Kakeit kotini, bore kiite kotini kele kakisipto, kakisipto kesit kwo karon. Ako kakibeseni akot rabisiek chekakibunu. Keweke kora sikoron nyokebesen kora rabisiek kebe kesit makele amun kamami judge. Kakikoito rabisiek, kakiongonis. Kakikoito rabisiek kele sikefailen komakiit kotini. Simakinyoru kiy. Kiwo sobet kou noniton, kou noniton, kirwokoti kou noniton akoi oin. Kakorwoch baba ak mama bokotar konam lagok. Korwokyin lagok chebo konyon ak neo? Ak neming'in. Neming'in. Kirwokonikan kotestai kora kirwokonikan akoi kosirto baba komatar kora ng'alechoton. Ko kingokosirto baba, kotomo ot kosirto babanyun, ko kimian. Kimian, kotomo ot komian kokakebwan, ko kingokakebwan komakichomwech kabisa ketuiyen ak baba. Ongen ole mi chomyet ne yon kosirkei sigik, akoi kocheng'e kwanda lagokyik. Ako ndot anyoru en oret, komasirtoenon amun ingen kole a lakwenyin. Yaani kingokakibwan, ko kikerak kabisa kurget. Makituiye ak baba. Ama kele ot kimokochome, kiesio ketuiyen. Lakini kimi tukun chekimi kwenet chu. Mi biik chemi kwenet chu chekakerekei. Ngibore kebe koik boryet. Ko tatun kityo kiamuan kityo kibur en taban amun kimoketinye uwezo nebo kiy age tugul. Ngomi yon kele kamian baba, ko ngomioni baba ko mami kora ele kebune bo keker. Amun biik chemi tugul ak baba ko kikokol suryet en kwenunywan ak echek. Ako otupche ak bichuton? Ako kitupche. Kekose kityo kelelen mioni baba, mioni baba, kokosob, kokomong, mi gaa, mi sipitali, kekose kityo komwowech biik. Akoi the last minute nekakomianak, kobirwon kityo chi ak koleon, Joyce, kokile mioni babang'ung ako mianat. Kibirwon netupcho ak kamenyun. Alei komiano? Koleon mi ele kile okale ui. Kaikai ng'et ak iwe beker babang'ung. Uon any, uon asich kimnatet kidogo ak anyoru nyikanatet nekimotindoi. Kakas ra karon ale nau. Acheng ndereba ale subui kemustoi. Kemuste kabisa subui kingeite sipitali ko saa 2 anan ki saa 3. Kakiit sipitali kora kobo kotebenin kora biik chemi ak baba kole oo ng'o? Ako chotupche? Oo ng'o, ako chekitupche. Ako ongen. Ingen kabisa anan mongen? Kingen anot anendet ara machekitupche. Ma kamenyun. Kotebe kora kole oo ng'o, lagochun ko ingen kole mami betut nekikituiye. Kingoekitu, en komosin keekitu kemi ko Batiem. So ko ot kou ane ko ki chito nekiingenon amun kingor kakituye kole baka atindoi tienwogik kuk. Oh, oh, inye ni. Ako baba agenge kabisa? Baba nenyon ko agenge. Kango kakiit sipitali komach kouit kidogo. Makichamun. Makichomwon akot. Anyikanitu kora alenchi, alen nekitupche amun kanai ale kitupchon nabemberesan niton. Kebe kele oo ng'o, komamwochikei. Ng'o netebe? Tebe stepmother. Kolion ii ng'o? Ale a Chebet. Ale okay. Komoe nee? Ale kanyokere baba. Koleon kiomioni olikinye. Olikinye tugul. Kouit amun kingen amune simokimi kaa. Ako tebutichu tebenon komawolu amun a lakwet. Asis mawolchi kiy. Kolion kiomioni olikinye kere babang'wong kikomian koseret. Ale kokoronyon ane nyon aker. Kolion kang'et komong'u ot en theatre nguni komwas ng'alek chechang. Ko ki kasarato kimokotokokose baba, matokokere, makongen is anything. Ale okay. Konyonchon kiy kora koleon iming'in amun kotowolchine ak kamani komeikere babang'ung. Akoshi, akas kityo kit nemwoe. Kotor kole ongemanden, ongemanden yuno, kale takitari kemanden yu. Kot sitakomuny. Kemande. Nje ya hospitali komi biik akichek chekobwone, relatives chebo mama inikan ak echek ak lagokwak. Kiba kikatkei en bii. Komakinoye kele king'o, king'o, king'o. Sitin kor kong'et any neketupche nekoribe baba initon kolenchech obwan, obwan kebe. Kele kimenye ele oo, ndokochamwech ot kibo kekere. Sikerwai. Sikerwai amun kimenye ele oo. Kong'ololchi kamenyin komayan, kebe kibo keker. Ko kibo keker is baba ne makongen chi kora. Makongen chi. Baba is nekiseret, baba is nemo kikoik keny komoker. Aker kityo ak keborwon mook che ele kiu, mamoche amwa mising. Ak kityo alen nekitupche ngesa. Kaomba ak kemong'u. Komong'u abore aker sait ale bako tako mapema takeite kaa. Ale makibendi ale mara sikor komure saa 10 ko mara kokakokos. Amun mara koko kerichek che kakirutyi. Ite saa 10 inikan kotom komawalak. Keker kityo kounon ak kesaa, ak kebwan any ale nan kityo kebokokyi, ak makoi iker, ingen Jehova akine is kole kaanyon, ako kanyon nekata konyon. Kaanyon nekata chekitupche. Amun kiui okot en biik alak kobwa. Biik chekikabwa kotomo aitu ko kikiwekto. Kimokechomchin keker. Anyon kaa kounon, kianyon kou ra Friday, Saturday le kikowe, karon Jumambili awe kanisa. Jumambili inoton komuny baba. Sasa ii betusiechu kiche tugul chukinye komakichomun otuye, ko ki anan obirchikei simet ak baba? Kitun ako asomchi simoit nebo babanyun. Nambet? Nambet nebo simoit. Ko kanam any buch atyen. As, kokonon chito simoit ale amoche keng'alal ak baba ii, sindoi amun kiatinye uindo nebo rabisiek nebo nee. Tugun is chemoken chito sikindeng'ung. Ikose ot aberurin. Ko keng'alal ak baba, ii ng'o? Amwochikei. Iamune Chebet, amune ra komet? Ale baibai. Baibai. Miano komaarorchi ele miten. Ko en muguleldanyun ko kiamoche ayai chorwandit koron. Konai baba kole ami, ak komi cheketupche. Si yekakomieit chorwandinyon kebe stepit age. Komateb ale ilion chek ilionen, ng'al cheu chon. Kitakeng'alal ak baba kotatun kobet laininikan. Abore abir ko mteja. Tun abore abir ko mteja, kot kelion kikiwalen namba. Komakuiye kityo. Ko king'ololi baba kokararan ko baibai. Kibaibai babanyun keng'ololi twan kokatakinam buch keng'alal. Aba ko kikiribe. Kimokechomchin konai kole ng'o neng'olole twan. Oh, stimata ni? Ko kereben simoit. Amun ot kinami sipitali, ko kitebenan mama initon kole yon ara komwou ng'o kole mioni babang'ung? Alen tai ko kiking'olole ak baba. Kitakeng'olole twan. Abirchini simoit. Kotatun ko mteja, mongen ale kiib nee namba. Ale sikonai kole kiatinye, kimi muguleldo ko babanyun. Amun is motinye baba age akoi ra. Kobur kouno komasirto baba. Kosirto baba ko awe kaa. Kait kaa komobo ketuiye ak chekitupche kilyonen any. Baba ini kosirto is. Kebendite ano any kora? Kibokeleini nee bichu? Amun kakikose takikonor tugul baba ini amun nenyon tugul. Obe kaa? Kebe, awe kaa, komakituiyechi ak chekitupche. Kibokeng'alal is kele kilyonen. Kileini nee bichu sikoyanech amun makitinye yamdaet agenge. Kaa yekewe ko Kabatiem? Kaa ele kowe any ko ele mi yu. Kingo kakemong'u in kot kimong' yu in ko Batiem, ak kosich mbar. Oh, bo kotononchikei. Ko kaa yoton ele kikuren kaa akoi rani. Kiboketuiyekei ketepsen kele is kilyonen. Kibenditoi ano amun mayanech bichu. Kiamuan kityo kele ko kaikai kora keboisien ng'alekab kotini amun ko yoton ole kokimi kora. Sikokonok chomchinet. Sikokonech chomchinet ako ki kasarta nekikait ng'alekab COVID. Kimokechomdoi ketuiyo, kimokechomdoi kelyan. Kebe keib hatua iman, kibokenyoru biik chenyolu. Kolenchech akichek oba kotini sikotuiyo ak kotini ak komwowok kit neyoche keyai. Keyai choto tugul, lakini ki mwishowe kora, koik icheket mshindi. Amun kaba kobokoboisien ichek rabisiek, kit neingen kole makitinye. Kingen kole makitindoi. Komaba keng'alal ng'alekyok, keng'alal ng'alekyok baketar ak kele okany any ruling day. Kebwan anyon kaa ale naswa lagok ak awege. Betut any nekiaweksei kaa ko ki ruling day, alei biik oba kaa, oba nan anyononu. Mara aite kaa kele kale kotini obokokyin bichu kokonor babaing'wong asi yekakokonor komong'alal, kenai kityo kele momi ele taketuiyechini kokeny. Amun kitambo kokakonor icheken babanyon, ko momi kiy netakotuiyech. Kekas kityo kounon. So en nwokindo komobe in makikonor mazishi? Makikonor babanyon. Kitar icheken? Kitar icheken. Kitar icheken ako kingokakegon ruling en kotini koshangilian, walisherekea. Kosherekean, ngosherekeandos kerirtosi. Amun tugun chechang, kikibwote elelo ole kikebunu. Ko en ichek ko boiboiyenywan amun ingen kole kakoik mshindi en komoswek tugul. So, kobun yoto tiendo? Nyon any, nyon any, konyoito any tiendo nekole kalyan any siku amune. Ngandan kikeriryonu, ko kakoit ot ele kamoyomekei kokerekei chi kiy age tugul. Yon kakoik asinye meet, komakonye chi kong'alal. Mekonye ilei chito matinyon. Mekonye ileini mekonori, yani tukuk cheui koyaak. Mi nee netesetai ngunon en okwek ak icheket? Mami. Nee any kit neituyech amun ngosirto baba komi kesit nekimatar is. Nebo ng'alekab Nebo ng'alekab mbaret, mbaret. Ako kesinito kora kokakisirchi lagok, mako sigik. Ang'et kora kamani ko mbaret nekiyoche keonen kot neo ak nebo kwenet, kosirchi lagokchik. Kokangosirchi lagokchik ko kisir kora komaingen baba, kasarta nekimotokongen kiy baba. Koyai tuguchu. So, kele baba ko kwonyik ata? Somok? Somok. Ko neng'ung ko mama neng'ung ko neo? Konyon ko neo. Aya, ani kwondo number 1 ak number 2 ko kosindos? Mami. Kwondo nemi kaa nguni ko kwondo neming'in. So noton nekinam kila kitu? Noton nekinam kila kitu. Kwonyichun iko komi nje. Okosindosi ak kwondo nebo number 2? Ngunon kwondo ko nebo kwenet kemi kibagenge. Ako kiotyeme kora tugul. Boisionik chuto chu ikere chu kamwa chu mi kwenet ireu, ko chekikiyoe tugul kibagenge. Amun kikimoche kaa ak echek. Kou ele uu mi chun kaa. So ko mi kesit akoi ra. Ne kialeni Jehova akoi au any ibakakeke lagok kibo Israel. Chukiba en melewet for 40 years. Koseretyote. Ayoni Jehova ale wendi kora kotoretech. So toone kesit en kotini? Mi kesit kotini. Nekikonye kityo kingosirto baba ko kikonye ruling. Ko ruling inoton nekekonye. Akoi nguni. Kiyoni kele bitu imanda. So kinyisir tiendo sasa ile meku amune? Anyon any, kiasir inonoten part kidogo. Noton korasinon ale meku amune ak abakach. Ko kingokabit ng'alechu, as, kobwa ng'alek any. Kobwa ng'alek any ale ngandan ot akot echek kerire ak kerirtoe chito age en konyon, komi biik kora cherirtos korirtoen biik alak amun kiarire alelen ndakingokakobwa bichu sobetab baba, ko yani kosich akichek muguleldo nebo biik alak. Yani kosich muguleldo konai kole bichun kamanda kokerkei ak lagochu chu. An abwat kabisa bakong'wanit ak anai ale abak mi chito netile kobaibait ak koseret chito age. Konyo tieni ak ityo ale nateita amun echek is ko already unye komakikeseretje. Tumeteseka, yani kikebun ine ng'woninwek tugul. Mi any biik akichek chebune tuguk alak. Ako tuguchu ko makinae ele bekyin. Imuch ibaibai ra ak kosereti chito nekeseret. Lakini mwisho ko mara ko chichin kiserete ko chito ne baibai. Koik inye kora ne kanyalil. So ko kiateu ale meku. Kiatieni natete ale meku amune nebo chi sikorir. Amun anan kerire okot echek kerire rirek chemakingen kele king'eten ano, ngot ko ki sigik che kikosirgei, ko kalyan sikoseretyo lagok. Amun kakeseretye seretet nebo lagok ak nebo sigik kora. Kelam milet nekamaot konyolchech amun keny ot kingosirgei sigik akoi nguni, ko ter lagok. Ter lagok. Ko kosindos lagok. Kosindos lagok anan kochame kwanda lagokyik, mara kasergei, kosirgei ak kamet. Kor ikere kora isomesoni ot lagochoton, ak kokochin kit nemoche. Ikere ile komaumioso suswek. Kaseret chito agenge. Ko echek ko kaseret kamet ak koseretyo lagok. Ko kirirek chon che kiarire ale kalyan. Kalyan sikeseret kouni, ako chito neseretech kotinye lagok kouon ki lagokab biik alak ak echek. Yes. Konyo tiendo any meku amune ko kiateitoi ale maton keyai. Maton korir chi akobo inye. Matiyai tuguk che karon kolelen chito ndamaanum. Mara koto abaibai ndamaanum. Ko mara kotokimi komie. Ndamaanum kotonon en ireu, koto mara kokiketesta. Choniton ko mara en sobeng'ung ikere makiy, lakini konori Jehova ak kokuitos. Ingen ak konai kole rirechu rirtos bichu, koyoche ketoret. Mara makinyoru toretet en biik, mara manyor chi toretet en biik anan mara iseretishe chito, komi Jehova nekere rirechoton ak koyoe kit nenyolu. So, message chebo Facebook kale Abraham Kipkoech, nee nekoiyai iker ile koitoret biikab area neng'ung? Noto ko Abraham Kipkoech. Netai ko nondo nombo tiendo, ingen yo keitien asinyitien tuguk che kakas biik. Chekenet biik. Chekenet biik, ko non ko ng'oliot nekowo ine direct. Ak ityo ak kotoret biik ine kou noton. Mi kora Jemo Hollywood. Kale ngumu mechame ismailani every time. Serious. Yeah. Serious. Non ko atep nebo chi. Hebu smailan sikonai kole una smile. Atep nebo chi ako makoi isilazimishan. Ya, kit ne mara matam isiyoe. Nibuch abaibai. Baibai muguleldo. Akere messages chechang. Ak makeup, kole meboisie makeup. Kale mi amune simechome makeup? Makeups ko in, kiauni kong'ete. Yani ateptonyun ko kong'ete aunito. So, ako makere amune. Yeah. So, ma lazima. Ma lazima. Okay. Chamin Mungu ile iu. Kongoi kabisa. Chamin kora biik alak, Joyce. Thank you. So, kale Emmanuel Tich kale, her songs have a lot of advice. My question is, what keeps her moving in music industry? Nee netoreten eng kila betut itestai itien tienwogik chekilosunen Jehova? Kit nekonon atestai, ko netai ko ng'oliotab Jehova nemi orinyun. Neng'ololwon kila. Nebo oeng kit nekonon atestai, ko chito noboisiechini. Noton ko Jehova. Amun inendet neiberuron. Iberuron kobun biik. Ak kokonon kora kit neayoe kila. Tukuchu tukul chu ikere ayoe komakele amun ka kimnatenyun anan amun naenyun. Yekaleon Jehova yai ni, ayoe. Ak achame noton. Okay. Emmanuel Ngetich kora kateb kale, does music pay? Lipanin? Tos kinyorune kelchin? Toreti. Mi toretet neo. Noton amune sikekase kamwa ale angen aote, ako noton aote ko neboisien biik koberuron. Okay. So kinyoru kaberurosiek? Mi kaberurosiek. Maya lolet. Every month kochutu kiy. Une YouTube? YouTube ko kararan. Kararan YouTube. Moe kora muitaet. Ilenchini nee rani tienindet ii Joyce? Nekere rani, kere Joyce ole mi chang chemoche kosubin. Lakini moche kotien rani ak karon koek Joyce. Ng'ololchi DJ Kipsot. Ii mentor nenyu. Makoi iku Joyce. Yai kasis. Moe koit yon imi. Amache kityo in, maitu kora. Kerkei ak korichu ka. Chu kamwa ale, nenome ra, ak nekikonam, ak nekotokonome, ko makoi. Kai kityo, mi neema nebo Jehova nekakonin. Ko imuche inyon any. Imuche inyon ak oechin ak Joyce. Ko yoche irip kora neema inoton. Nibuch kit noyoni en ng'oliotab Jehova, ne matayoni kora tienik chechang, iyo mwendo wa pole pole. Yani, ninyo mutyo kokere uon tokos, uon matami banda. Lakini ane abaibai amun, banato nombo mutyo, ko ami sukul kora en sobet. Angen ale nee nekomayai, nekimayai tiendo age, neyoche ayai nguni. So, class ne ineken. Ako mutyonotonoton non kibendi mutyo, ko makele mami makosa. Ako ma makosa yon iwendi mutyo. Utafika. Iite. Pole pole. Pole pole. Ndaitu ra politician akokonin 1 million ale sirwa tiendo. Acha, masire. 1 million inaenda tu hivyo. Masire ngoba. Amune? Amun in, yamon chanyoru, yamon chebo Jehova. Mentor neng'ung ko ng'o? Mentor nenyun ko Joel Kimeto, Pastor Joel Kimeto, Mary Aminde Otieno. Chamwoe ine kila mising kobo kora. Che kiatyeni tienwogik chwak. Ayani ot ale kisutwon kutini nyun kotatun ine. Tienwogik kora, chito kora nekimentorenan kora ko Lilian Mibe, mametoi amun kichutoton kanama neo. Tienindet kora nekiatyeni tienwogik kyik ko Munishi. Munishi ingomong every song. Achame kabisa aepchi. Okay. So mi chi nekateb kora siketoroti, kale Gilbert Sigei, kale otupche. Kitupche en Jeiso. Gilbert Sigei ko kikisomoni twan en primary, komangen amaingenan. Kinyokenoitosi kityo koin en ministry. Cho kitebengei kele ano gaa, kisomanen ano. Kele, To kiami yoto ak ane. Kikisomanen twan sukulit agenge, nibuch kikoik kaberuret amun inendet ko producer nenyun nebo audio. So, ko kikotupchech Jehova en boisienyin. Charlene Mercy, your daughter? Charlene Mercy ko Anan daughter in Christ. Daughter in Christ. Nenyun, ngunon alei biik ot kora in, ma nenyun ko, so, nenyun amun kingokituiye kora koyan anam eut. Ak koyan kora kokas kit nekamwa. Destiny? Destiny kora ko werit en Kristo. Nekingokituyechi ministry ko maker kole ao, lakini kiyan kora lagochu keboisien kibagenge. Kipsot. Kipsot any komobo kwong'ut chekuk amun ele kikituyechi kora ak Kipsot ko ki Facebook. Imagine. Kitam akere kityo ale DJ Kipsot ini ak akere, yani, kiakere en television, tatun aker en Facebook ale ko nin akat Kipsot ini. Ai. Ak kong'eten yoton. Kong'eten yoton kotuyech Jehova kou noniton. Ak ityo kenoiye maniton ni. So nashukuru, amwoe kongoi kabisa amun chang chetakeyoe kitororen kainetab Jehova. Iman. Okay. Ingen ngot ketebi, kimwae akoi mutai. Chang, chang ng'alek. Mabeku ng'alek. Ai kityo, last week kikonech YouTube channel, imuch kora teketyi, imwochi ile kikurekei ng'o, kinyorchin. Kongoi. Kotomo takonu. Angen ale kokobirun biik chechang. Namwa kongoi amun tukuk tugul kora chotinye en sobenyun ak kaberurosiek ko amun bichu kere tienwogik, bichu kikoib Skiza Tune. Noib boroindo kabisa ale aberur bichu ale ngoberurok Jehova. Amun nda kinatien amami chi nekakas, ko mara kotomo aitu, tomo aitu. Chekikwal CDs, chekikoib Skiza Tunes, chekikosubscriben my YouTube channel, ngoberurok Jehova. Netomo iyai, asome kora ale subscriben, ak ityo iib kora Skiza Tune nechome. Ko keitoreton ak itoret kora ministry. Ministry niton ko maendi buch any kora koma moche kiil, moche kiil kutung'oik. Sitakolany tulonok. Okot ikere uindo netindo tienik ko maamun kele kamochome lakini ka uindab rabinik. Kakotien iman lakini mami kiy nebo konemunen tiendo, mami kiy nelilen tiendo. So, ko kongoi amun aenge en che kiyotwon Jehova oret, ak kokonon biik kora chekiberurenon. Mong'etu kounoton, koberurok Jehova. Amen. Iya kityok chi nemotinye namba nibuch tindoi chitugul nambanyin. Lainit. Mara nekakeron ra netai. Nemabir last week, kotesyi wikini. Kweli, kweli. Namba chechuk 0723 059 830. 0723 059 830. 830. Okay. YouTube channel? Joyce Langat Music. Joyce Langat Music. Music. Inyoru tienwogik, nyone kwotyochi amu. Iker kabisa ak kotoretin. Kikiwekun nee channel, kakile kiakechor. Just 30 seconds. Kibi. Kikaib chito channel inyun. Karibu 1 week. Ma 1 week Kipsot. 1, 2 weeks. Ng'o nekiib kitenai? Bo oli, bo USA. Oh, bo Chumbe? Bo Chumbe. Kiyai mambo Chumbe. So, isubi. Amwoini Jehova kongoi amun kingokoib ot kora komami kiy age tugul nekinde neya. Mara kimoche kityo subscribers anan ko viewers. Kimoche nambait no. Koik kotoretech Jehova ak ityo keweku. Keweku channel inoton komi komie, ako kararan. So matwa rabinik chekimi orit? Maib kiy age tugul. Kiwek kila kitu? Okay. Maib kiy age tugul. Abwati ale kakeit let bwana. Konyabir kityo. Yes, kale tokomache subscribers. Kilen kityo nyabir, nyabir, nyabir from red to grey. Ama namna gani? Subscriben, subscriben asitonyoru music, music. So, mi tugun chebwone jikoni? Mite. Okay. Sawa, sawa. Oken okwek. Toretech Jehova kityach. Okay. All right. So, matinye ng'olyo bwana. Biong'ot muguleldo kabisa. Yes. Kanyoru akine cherset neo. So, kongoi Joyce. Thank you. Yeah, ako tatesetai, we ni mentor wangu. Aeku mentee. Thank you. So, testai ribot akine namata eut. Inam kora cho alak chechang chetokosubin. Kongoi. Ako angen ale. Ingen Kipsot, nonamin eut inam akine eut. Yani kotestai boisiet kou noto. Chain. Inam akine captain eng yo ilechini kemutu isikotien. Ine, sitien. Achame tienik. Kiasir kabisa. Kisir? Kiasir. Ne nerartaat. Ingen ile kakile ngeyemchin ak chorindet. Ichorse. So kioyemchine ak tienik mpaka uimbe. Amen. Amen. Hata cameraman kakole amen. Kabisa. Ako miten collabo ak Lea Komen. Mwana ale koit ano. Mi kemong'u tiendo ak Lea Komen. Ingen Lea Komen is? Yeah, okay. Tako ma tuguk chekoron chon. Chuto tugul ak inye ko yani kemwaiten boisionikab Jehova chekikoyai. Kabisa. So, maketinye ng'olyon kimoche kele kakoek sait 1 nebo kaberuret nebo baornatet nesobe noton imuch ibune chekikobun, noton kakokonech Joyce, noton ko imuch kokakocheren ako kimitun, kikamwa kole makoi ikakotermes temet en ketit komakowekse barak. Lakini kot ko kime tikitik, kobisi kora akobit akosob. So, ii logoek en yon imiten. Yes. Kabisa. So, en kaine ko DJ Kipsot. Joyce Langat. Captain B ko kainenyun en Simoti. Akoi next week. Bye bye. Inye ne kaiburen TV.